Жасөспірімдерді шынайы өмірге қазірден бастап дайындау қажет. Бұл оқушылардың болашақта жылдам әлеуеттенуіне көмегін тигізбек. Осы мақсатта өңірімізде 7 жарғы жобасы іске асуда. 7 жарғы жобасы мектеп оқушылары мен жасөспірімдерге кәсіпкерлік негіздерін, заң нормалары және жеке қауіпсіздік негіздерін оқытады. Осы мақсатта апта сайын тренингтер ұйымдастырылады. Осы жолы оқушыларға еңбек келісімшарты, жеке бас қауіпсіздігі, конфликті жағдайынан қашу тақырыбы қозғалды. 7 жарғы жобасында бізде спикерлер, бизнес тренерлер, заң педагогтері, жұмыс атқаратын адвокаттар, судьялар өткізеді. Біздің ұйым 7 жарғы проектін жүзеге асырғанына бір ай болды. Тренинг сабақ тақырыптары әртүрлі. Жоба қазіргі уақытта жасөспірімдер арасында кеңінен таныла бастаған. Сабақ тақырыптары қатысушылардың сұранысына орай жасақталады. Жанасыл Серікбол, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.